Ja Kristi Kull kuuleb, tere! Tere! Mina olen Kambja valla kodanik. Kambja vald on teinud koostöölepingu Tartu linnaga projekti raames Tartu Euroopa kultuuripealinnaks 2024. Ja tahtsin uurida, milliseid tegevusi Kambja vald on planeerinud. Täname, et tunnete huvi. Meil on erinevatele põlvkondadele palju tegevusi, mida me saame kultuuripealinna aastal teha. Meil on käsitööringid, näiteringid, tantsuringid, lauluringid, muusikaringid, saviringid, kedrafest ja muidugi talisuplejad. Aga tulge ja vaadake ise! See ei sobi! No see ei sobi! See ei sobi! See ongi see!